Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Unglan Bible Camp ojābing, matailāk eina Sunday School wui ojā sāmida khaleibing, ningshishihai nashi chishatli Varivarana naongarābingli leikashiwui wuklung sangkhami, aja naongarābingwui vang effort kachungkha milaga Sunday School Superintendent Ningthanphina thānda camp hi marāranglakha decoration sālaga kayāngli kala athumwui activities wui vang ngarānngai sāda khalei chotlāk eina effort mikahaina. Chi naoshinaobingli kayākha ningsangkhala kajiva azaklāka. Ithumwui naongarābing, achiva ithumna yangtālaga, discipline maleimanei dala theisāra. Kaikhawui mikyanli naoshinaopa hi ningraklāka, naoshinaopa hi makhaolāka dala theisāpai. Kaikhawui mikyanli ngariknai chang nao hi dala theisāpai. Kala memory verse la mathāda mapāmanei, ava mathāda pāsi phāra dala theisālapai. Kaikhawui mikyanli naoshinaobing hi ningraklāka, ngateida kapamna phāmashuka dala khuisālapai. Kha Varivarana naoshinaobingli kathāda theikhala chang Varivarawui mikyanli kajipa china khamataiya arui ngathor chi hāngngai jikasāna. Ithumwui mikyanli ithumna yangtālaga naoshinaobing mangāli pamda khalei, athumwui acham aram, athumwui kasā khavā yanglaga ithumwui mikli ngateiteida theisera. Kaikhana, oh, naoshinaobing hi akhama church wui pakranei, akhama yurwui pakranei da katheila leira. Naoshinaobing hi akhama church wui kathāna thuisāki kajina, yurwui kathāna thuisāki kajina da mik eina theivā kashapa mila leisāra. Kha kachungana ningraka, naoshinaobingli khangarum ningraklāka da thei, ngariklāk chang da thei. Kha Varivarana naoshinaobingli kathāda theikhala kajipa hi yangngarumngai jina. Varivarana awui naongarābing hili, naoshinaobing katonga hili, awui sakrin khuilaga semkahaiya inaona da thei chi Varivarana. Ithumna kathāda theido, ngariknai chang, discipline maleimana chang, as kahāng manganāmana nao chi da phaningsāra, imikli chithāda theisāra. Kha Varivarana iwui sakrin eina semkhuikahaiya nao, inao da thei chi. Kakhaneli Varivarana thangkha mathangkha ili katheiya ava avā, godly mother and father thuingasāra chang da Varivarana thei chi, Varivarawui ningli zanga chi. Thangkha mathangkha kateowa naoshinao hina Varivara ili katheiya ava, Varivara ili katheiya avā thuisāra da thei chi. Thangkha mathangkha iwui chānkaphā hākashokli kazanga mi akha thuisāra da Varivarawui mikna thei chi. Thangkha mathangkha worship kathānali iwui nao hina thuizangra. Thangkha mathangkha ojā thuisāra da Varivarana thei chi kho. Chiwuivang eina ithumna mik eina naongarābingli achi kathei hiya, achi awui acham aram, awui otsak, chimang chi katheimeiya. Akhama nao china khi thuisānikhala, khi thuionnikhala kajipa chi ithum matheimana. Chiwuivang eina Jishuna Mark chapter 10 wui 13 to 16 li naoshinaobingli saklāk eina attention khamina da hānga. Naongalāva china mathālāk eina pāhaira, ina latluida katonga mapāluimara. Kha Mark chapter 10 wui 14 to 15 li kapā atam tharanli, Jishuna chi kathei tharan malung vāthaowa. Khi thei chieina malung vātkahai do? Naoshinaobingli Jishuna sāzami khavai athumna khuikharā ava avā china, ya, inaomayarali, inaongalāvali Jishuna akshida sāzamilu, akshida pāngparlaga seihā sāmilu da khuikharāna ava avāna. Naongarā chili, Jishuli khuikhavāna. Chieina kathā do? Sākazipbing china athumli khararhaowa jida. Jishuna chi kathei eina malung vāthaowa kajina. Khiwuivang malung vāt jido? Avāvana awui naongarā chili khuirā, athishurli sāzimi khavai khuirai, kha sākhangathabing china stumbling block sāhaowa. Sākhangathabing china phei ngaphok khavai sāhaowa. Naongarābingli va. Naongarābingli makhuirāngasakthu. Chieina Jishuna malung vāthaowa. Sākhangathabingna avāva chili kharara, kala naoshinaobingli kharara, chieina Jishuna malung vāthaowa. Kala athumli hānga, naoshinaobingli iwuili rāngasaklu, mahaphaialu, makhamalu jidalei. Kaja Varewui wungram chi chikathābingwuina. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, Varewui wungram chi naoshinao akhana khuikasang thāda makhuisangakha, kachilikha chili mazangmara. Chieina ana athumli vamkhuida, athumwui tungli pāng parorda somi. Yangkazaklu Bible chili, Bible tuipam chili. Mibing china naoshinaobing chili Jishuwuili khuikharāna, sākhangathabingna athumbingli khuikharāwui vang kakhararna. Sākhangathabingna khiwui vang khararkhala? Jishu ngalāng zārlākda lei, makhuirālu kaji sāsāpai. Naoshinaobingli maningla chili important sākhameiya, kakazānaobingli ngahākhavai leisai, naoshinaobing chili makhuirāsālu. Ot sākhavai chungkhamei hakkhamei pa lei, priority hakkhamei lei kajila hondai. O maningakha, sākhangathabing china, naoshinaobing Jishuwui tamkachithei phap matāmara, naoshinaobing theology matheimana sai, makhuirālu. Maningakha, naoshinaobing important masāmana, matailāk kahai masāmana, naoshinaobingli important sākhamei lei kajila hondai. Kha Jishuna chi kashāwui vang malung vātda hānga, laga, "Let the little children come to me," kajidalei. Pangshap leilāk kahai tuida hi. "Let them come. Let them come to me." Iwuili rāngasaklu. Naoda rar chieina rāngasaknaolu majimana. Khanganuina fuisei athumli. Chieina naoda kateo rarmei chieina rāngasaklu majimana. Hili Jishuna hāngda khalei pava, Varivarāwui wungramli naoshinaobing hi khamataiya akhana, chiwui vang eina ali rāngasaklu. Naoshinaobing hili Jishuna chiyākha sakta khuiakha, kala wungramli naoshinaobing hi chiyākha mataiakha, ithumna naoshinaobingwui ministry li kayākha sakta khuirānkhala? Khuirāndo. Naongarābingli mikyan kayākha sakta zangrāndo, sakta machukrāndo kaji hi ithum katongali arui ngathor phaning khangasakna, machuk khangasakna. Aja ishi Women Society avangarābingli ningshilāka, naongarābingwui vang wuklung kachungkha zangda, aja ithumwui Sunday School ojābingwui honorarium la avangarābingna phungmi. Kala ithumwui camp mida rāsākha apong kachungkhali khāngkhuilaga naongarābingli kakatomwui otsak kachungkha chithei. Chi kahāngna. Chithāda sālu da kahānglāka. Khiwuivang do chithāda sāki kaji chi. Kaja Jishu Khristawui mikyanli naongarābing hi naodawui godly mother and father thāda thei jidalei. Naoda paokaphā, awui paokaphā hākashokli kazanga missionaries, pastors thāda Jishu mikyanli thei jidalei. Mataimeikapta iwui sakrin, iwui zakyui khuida semkahaiya inao da thei jidalei. Ithumna ithumwui mikyanli katheiva ngariknai, makhaonai, naughty sānai da katheimeida, kha Jishu mikyanliva chithāda theihaoda, ithumna wungramli naongarā hi khamataiya ot akha sāhaoda, kala athum kathāwui wuklung thāda ithumla mawonakha, athum maning phanin thāda maphaningakha, ithum kazing wungram mazangmara da compare sāda chi. Thākha naoshinao hi kayākha important sādo. Sunday school ojābingna Varivarāwui tui tamchitheida khalei chi church wui ministry na. Sunday school ministry budget ithumna kayākha sakta sangrāndo. Classroom kathāda leirāndo. Hikathā hi ithumna machukki kajina da kahāng sāda. Naoshinaobingwui ministry li ithumna khi khuirāndo. Aja rāzangda khalei avāva church wui khararnaobing, ithum katonga zangzangda, pastor i zangzangda, naongarābingna pamvaida khalei classroom kathā do, khipāna check sādo. Naongarābingna pamvaida khalei athumwui bench kayākha mathāli do, kayākhana sakta phaningdo. Naongarābingna classroom li darkar kasā haimiran mahaimili do, ithum kayākhana sakta machuk do. Deacon li chān ngazek khavai khuikhavā maningakha, agenda sāda assembly li khuikharā maningakha mangazek. Matheimei khangapeo thāser. Athumwui classroom kayākha limit sāda pamli do, ojābingli songailāk chine. Class mati phangā khailaga, hili adjust sāda lei, ishongpa hi, kitchen meikhut khuda lei chila ayar women and youth wui office li sālaga. Kasā chili achiwui camp li chila class khuida lei dai. Darkar sālāk kahaina classroom khamathā, shop si kaja aircon, AC sangmeilaga, ringphālāk eina pamkhangasak. Ithumna makashapwui vangna. Kachi thai sālaga ithumwui bench eina lamthan makhalei. Athumwui desk eina lamthan makhalei. Athumna shichinkhavai stationaries, darkar mathāda mahaimikharar. Kachungkha khavāt chitheilaga, ina yaokahoma kasālaga, church wui kathāna kasālagala, thāda malung ringlāka. Ithumwui makathuk hi chang. Kala ithumna makathuk hi khiwui eina khala jiakha, member katongana mikyan mazangthura jiakha, sakta maphaningmana jiakha, deacon bingna sākashap maning. Chieina rākada khalei avāva katongana, yaron ngalā katongana, ishi church wui naoshinaobingwui classroom kathāda pamli do. Ithumwui naongarābingna pamvaida khalei bench, athumna shichinda khalei desk, athumna shichinda khalei sound system, athumna shichinda khalei microphones nao, leikha malei do, equipments malei do kaji hi sakta khamachuk darkar sālāka da khui. Ithumwui church mashāngmana, maleimana, ishi pheisā maleimana da ignore sākapaiya maram maningmana jiko hiya. Hi sāphalungki kaji, ignore masākapaiya, sākharanna wungramwui ot mangāna chi. Sunday school ojābingna Varivarāwui tui tamchitheida khalei, naongarābingli engage sāda khalei, naongarābingli seihā sāmida khalei, naongarābingli ngasopamlaga athumwui khararchan nganākhami. Kachikathāna naoshinaobingli seihā sākhami. Kachikathāna naoshinaobingwui vang lairik lokhami, Bible nao lokhami, athumwui classroom li shichinkhavai losangkhami kaji hi hakmeikap kaja ministry akhana. Laga chi individual akhana sākapaiya, family akhanala sākapaiya. Church mangna sāki kaji maning chi, Sunday school department mangna sāki kaji maning chi. Kha kachikathā individual akhana naongarāli leishida, ina hi sāmi kajida sākapaiya otna jiko shingra. Chithāda wungramwui naongarābingwui vang, wungramwui ot kasāli participate sāpaiya. Chiwui eina naongarābingli Jishuna leishilāk eina welcome sāiko. "Let them come to me." Jishuna "Let them come to me" jiakha, ithumna ithumwui church li naongarābingli khisāda mahorāmara do, horārana. Kakhaneli, children are a gift, not a burden. Naoshinaobing hiya lemmetna, Varivarāna thāda khamina. Athum hi burden mangasāpaimana ithumwui vang. Psalm number 127 wui 3 lila ithumna kapā atam tharanli, "Children are a heritage from the Lord, offspring a reward from Him." Hili mathāmei tui maleiluimasa. Yanglu, naongarā hi Prohowui shimluina, jida ji. Prohowui shimlui vang. Heritage. Aman kasaka, phāri kahaiya lemmet. Naopamwui athei sāmanna. Jida. Avangarābingwui naopam hi yurna jida, yur. Nation zangda lei jida nawui wuklung hili. Avangarāwui naopam hi thākha pangshap kayākha lei do ji. Nana pharāshokkida khalei nao chi, kachikathā mi thuingasāni khala chi, achi nana matheilala Varivarāna thei jiko. Hili ina leishilāk kahai, ina Psalm number 127 wui 3 li leishilāk kahai language akha zang. Children are a heritage kaji chi. Prohowui shimluina kaji chi. Kala a reward kaji chi, naopamwui athei sāmanna kaji chi. Kala a lemmet, gift from the Lord kaji chi. Ina nali ne, Thingrong athānei da athānao kateonao chi nawui pāngmayāli sangmisi kaja. Nana athā chi nawui pāngmayāli sanglaga zikriknao eina totnao akha chi pāngmayāli sangmihaoda pāngmayāli yanglaga naoda athānao kateonao china thingrong ngasāki kajipa chi na mamachukvāmana. Naoda athānao china athei humping eina matheiki kajipa chi na mamachukvāmana. Aphang shoklaga awon tingfu eina wonlaga athei mathei yaruili mi kachivali shade khayu sāmikida khalei chi mamachukvārarmana. Athānao chi yanglaga, athānao chi kali haira do, akhaoli sangla shimānao, sakta makhuimana, athā chi. Kha kachangkhatva athā chi, the seed is a tree. Chi thingrong dei, thingrong ngasāki jidei. Branch akhama aphang phorvālaga, awon anā timlaga, yaruili, mi kachivali, khayu sāmikida khalei thingrong ngasāki jino. Naoshinaobing hi chi eina ngaraicha jida athumbing hi aja leida khalei naongarābing hi seed, athānao akhani jiko, avāva. Athā. Akhama athā china kayākha pangshap leida mi thingthingli khayu sāmirakhala kaji. Athā china kayākha pangshap leida athei kachungkha matheimira do kaji. Awon kayākha wonra do kaji ithumna mamachukvā thuda athā chili sakta makhuimana. Ina hi ngarān mamānlaga ili Varivarana kachungkha matui, ili kachungkha tamchithei. Naoshinaobing hi athānei jiakha, ithumwui naongarābing, Sunday school naongarābing hi ashama thingrong thuisākida khalei, athei thui matheikida khalei machuklaga, ignore sāpaila hi, paila eina khuipaila hi da phaninga. Laga ina i Sunday school sāda leilaga naoshinao, Sunday school li, Sunday school naoshinao sāda leilaga ina machukunglaga, aja ina pulpit li thāda lecture sārada maphaningsālākmana se. Khipāna phaningsāda, ishāvana phaningsāla, maphaningsām, ishāvāna phaningsāla, maphaningsām, iwui Sunday school ojāna phaningsāla, maphaningsām. Chihānsung kahopa chi, chiyākha ngarikta, makhaoda zatkasāpa chi, hithārada khipāna maphaningsām. Athā da chi, athā. Aja Sunday school wui naongarāwui ngachaili, naoshāwui ngachaili, tui akhala mamatuila akhon mashokla, tākui eina pamda, ya, naoshinaopa ya chang. Kachipa china, akhama, mi kachungkhali paokaphā, wungramwui paokaphā hāshok sāla honthei. Aja ngariklāk eina yongshang yongtālaga ojāna khanāli chichailala, ai khanāli machichaimanei ishi ojābing. Control masākharar, out of control. Ya, nao, na hiya kathā sākasang chilo kashaola mashaopai. Malung ringna chi ojābingna Sunday school. Ya, kachot. Aya ojābingna hāngda khalei chi. Control masākharar, ya, kachot. House leaders bingna, iya malung sāshilāka kha patience mataisanghaira. Ramchan longva. Ina aja naoshinaobingli rāyang chieina iwui patience mataisanghaira. Khangdai mari chi a. Varena ali shape sāda lei chi. Ya? Control masālala makakhui a china akhama mi thingthingli Varewui wungramwui paokaphā hāshok sāla honthei. Yurwui kathāna thuisāla honthei. Chapngachāda khalei kachamnao kachungkhali chara mitmila honthei. Kakhananga mi kachungkhali mathān ngasakla honthei, khipāna thei. Achiva, nang riknai da khanāli kachichaimeida. Khipākhana matheimana. Chiwuivang ina, never underestimate what God can do with a seed, with a child. Khipākhana Varewui mikyanli ana iwui athāna da Varewui mikli theikahai nao chili khipākhana nemda mamachukranu, nemda mayangranu, underestimate masāranu jida chi. Ngaklāk kahai kachungkhali, yu, ashinao chi thāda onkahaila. Theiser leidala ithumna. Ya, kateonao eina napkuitāla leisā chi, achingla hiam thāda onkahaila. Ngazekser leidala sai. Classroom li mangmameithui kaji homework sākalo masāka. Akha sālo kasā mangava, kahāng makhanganā mi chi. IAS exam thālaga shokhaira da, Ukhrulli DC sākhavai ungrāda lei chi. Khipāna expect sādo? Expect masāsāmana. Awui ojā eina tangdala phap matāsāmana. Avā avā eina tangdala mashitsangsāmana. Kha DC ungsā chi. Thākha ithumna underestimate sāpaila, nemna yangpaila, naongarā vuvu hi kayākha special sādo Varewui mangāli. Aja nawui nao chili nana nganaola, ya, control masākharar chang, nao nali kathāda hāngmachinsila da leida khalei chi. Na matheimako, nao chili zakshida masālu. Nao china khi thuionnikhala chi na matheimako. Khamathā thuionpaiko. Laa kashong machuksei. Nawui nao china khi thuionnikhala kaji chili tarākha zangko. Khamathā thuionpai, zakkashi thuionpai, kha khamathā thuion ngasakngaiakha, nawui naoli wungramwui tui shākhui ngasaklu aja. Kachi eina haophokra do, Sunday school li vāngasaklu, nawui Varewui wungramwui tui vānganāranu, aja. Ajava phap makatā thāra, ajava hānglala makhanganā thāra, ojāna seihā sāsanghai, aremana da phaningsālapai, ojāna tammikahai, ava manganālākmana, ava khikha manganāsangmana da khuisālapai, kha akhama china foundation of faith, shitkasangwui athā sāhaora, na mathei. Akachang nao ngasāngasakngaiakha, wungramwui tui nganuilākda leilakha nganāngasak kaji ko. Kakathumali, children need to be discipled. Church na saklāk eina khuiki kaji chi hi ko, ishi ngarā. Sunday school khalei hiya, thāda naongarābing chili engage sānganāla busy sāngasaksa kaji maningmako. Sunday school khalei hiya, mithainao yaolaga snacks nao shaingaroksa. Kala laanao chorus song nao tammisa kaji maningmako. Games nao ngareokhavai horāsa kaji maningmako. Hili khararnaobingli disturb sāvaiya. Chieina athumbingliva ngateida room akhali namsanghailaga thāda chili ngazip taina namsanghailaga chili thāda ojābingna sāngai sāsāranu kaji maningmako. Ojābingli zat makhuimada leira da khui. Kala ithum avāvabingla, church khararnaobingla zat makhuilākmara da khui. Thāda time pass sāsāranu kaji maningmako. Chi darkar sālāka, athumna time pass sāmida khalei, ngareongasakda khalei, laa tammida khalei, darkar sālāk. Kha chili mataimeikhar kajiya khi do. Our call, ultimate sāmeikap kaji call. Kharin hakmeikap kaja kaja khikhala jiakha, we want our children to know Christ. Jishu Khristali theingasakngai. Iwui naongarāli Jishuli theishingkhuingasakngai. Laga Bible na chi kathāda, Bible na kathāda hāngdo, "The family is the first school of faith," jida. Sunday school pana first maningmana jiko. Family shimkhur china rimeikap kaji, awui shitkasangwui, wungramwui tui yaosangkhavai apam chi shimkhurna jimo. Kathāda Bible na kali hāngdo, Deuteronomy chapter 6 verse 7 pāyangra. Bible na tharzar eina hāng, shimwui eina haophokki jiko da. Ina pāga, Deuteronomy chapter 6 verse 7. Nathumna nanaongarāli maisā eina tamchitheiki kaji apam chiya kalikhala jiakha, nathumna shimli pamlala jiko. Sunday school majimko. Church majimko. Camp majimko. Nathumna shimli pamlala, shongfali zatlala, kapi atamlila, naongarābingna kali pido, shimli pidala. Kathui atamlila kali thuido, shimli thuidala. Atamlila hāngchitheilu. Avāvabing, saklāk eina machuklu he. Hi ignore masāpaimako. Hi manatengpaimako. Nashi shim, nashi shimkhur china first school of faith, nashinaowui shitkasang haophokkhavai apamko. Iwui maramli Sunday na honmang matuilu da mahāngmana Varivarana. Iwui maramli camp vāra jiakha mang matuilu da mahāngmana. Iwui maramli, Varivara iwui maramli, wungramwui maramli, nawui naoli Sunday na honmang tamchitheilu da mahāngmana. Kha khi hāngdo, shimli pamlala, shongfali nana zatngarumlala, kapi atamlila, kathui atamlila hāngchitheilu. Nana matamchitheira, matamchitheida sāmalapai, avāva kachungkhana, ai ta pastor, iva matamchitheilaga kathāda tamchitheira do chi sāluira, ina arui chi hāng chieina. Nashi shimli nana tamchitheira ko chieina. Kapi atamlila, kathui atamlila, kazat atamlila tamchitheilu chieina. I kathāda tamchitheira, i matamchitheimara inaoli chi sālapai. Kha nawui naona na kathāda seihā sākhala, na katharan seihā sākhala kaji chi. They are watching. They watch how you speak to your spouse. Na nagaharali, napreivali kathāda ngahānkākhala kaji nawui nao makathei maningmanei, makhayang maningmanei, thei. They watch how you pray, when you pray. Nana katharan seihā sākhala, kathāda seihā sākhala nawui nao makhayang maning ko. They watch how you treat people. Mi kateili nana kathāda treat sākhala kaji nawui naona makhayang maningmanei. They watch how you help others. Mi kateili na kayākha sakda ngachonlikhala kaji athum makhayang maningmanei. They watch how you respond when you are angry. Na malung khavāt atam tharan nana nawui naoli kathāda response sā, napreivali na kathāda response sākhala kaji athum makhayang maning jiko, riyang jiko. Marakhali ipreiva ini machākhangarok atamli tui chuingarokra jiko. Ini room li zang, sir. Ai chi kahāng eina pastor hila, ngamuchingla mo apreivali da maphaninglu. Chi chang chi maningmanei. Kha naowui mangāli masāchithei kapai, tui machui kapai kachungkha, ipreivali, sir, room li kha, room li khamong kung shunghaila. Chili khararchan sāi. Naongarābing theipai. Ithum makathādo. Open sānaluida, naowui mangāli preikharnila thāda ngamungarok. Nawui nao chi kathāda rāsangra do, awui ning chi kathāda rāsangra do. Naoda shimpan ngaila. Naoda agahara leingaila. Gaharana preivali shaoakha, naoda agahara ngavāngaila. Naoda apreiva ngavāngaila. Saklāk haida. Hi aja avāva sāda khalei mangli kahāng maning ko. Shokrāda khalei yaron ngalābing. Nala ningshālu. Nala face sāra ko hi. Nao thuikhanganao atam tharan, napreiva naniwui issues chungkasang atam tharan, nawui naona avā da mahongaithu ji, ava da mahongaithu ji. Nana sāda khalei katonga theiya. They watch whether you forgive or not. Na pheomika mapheomikala athumna riyangda lei. They watch whether the church is important to you or not. Church chi kayākha nawui vang mataikhala, kayākha important sākhala kaji athum thei. Nana aja kazingrao eina mavāsa. Church chi kayākha important sākhala, ava eina avāwui vang athei. Kazingrao lapai, ham lapai, Vareli vāsamkaphang zimikshona da khavā chi kathei darkar sānu. Atam kahāng atamli thāda vānaosa machipaimanu. Hi vārana, vāphalungki kajina, kaji naongarāwui ningli nana sāchitheida khalei chi tamkachitheina. Shimli pamlala, shongfali zatlala, kapi atamlila, kathui atamlila kaji chi, chili kahāngna. Lecture kasā chili kahāng maning ko. They watch whether God's word is important to you. Nana Varewui tuili kayākha sakda khuikhala kaji athei. Nana Bible hili kayākha sakda khuikhala kaji athei. Nao chi theiser. Makathei maning. Nawui naongarābingna nawui kahāng kachiva manganāsālala, athumna nana khi sākhala kaji yangshonda lei jiko, chi mamalailu. Your child may forget the sermon. Kha nana ringkachithei chi, chi shapai. Chi shapai. Chiwui vang eina avāva ithumla, ithumwui naongarāli shimli saklāk eina tammirala mo, ringchitheirala mo, ringkachithei. Chiyākha sākho shingra. Chiwui vang eina every believer, shitkasang kachiva, khararnaola, naoshinaola, yaron ngalāla, awo nala, ayi nala, you can participate in children ministry. Katongali Sunday school ojā sākhavai mahomana, kha katongana naoshinao ministry li participate sāpai. Sharuk khuipai. Naongarābing vang seihā sākhami, naongarābingli Bible pākachithei, athumbingli church li thanrākhami, Sunday school lessons shimli follow up sākhami, athumwui spiritual life li yangsangkhami, hikathā ithumna sāpai ko. Church wui kathāna ithumbingna naongarābingwui vang priority khami, our ministry li, children ministry li priority khami, Sunday school staff bingli training sākhami, ishina sāphalungki kaja kaji china, aja masālākrang, Sunday school ojābingli training machiholākrang. Sāphalungki kaja. Naongarābingwui vang seihā sākhami, kala church wui program katongali naongarāli include kasā. Naongarābing shokorno machila include sākhami. Individual bingna, youth bingna, tolop zāda khaleibingna, Bible nao lokhami. Naoshinaobing Sunday school library nao vang maintain sākhavai naoshinao lairik losangkhami. Children camp li support rāsākhami, aya, ina khayang, ina thei, ina kathei thākha, nai camp hiwui vang ina lupā hiyākha, lupā 500, 200 da mikhangarok kachungkhala theilei, songailāk. Chili kahāng, naongarābingli support kasā chi. Volunteer rāsākhami, sheba rāsāmida khalei, meikhutli rāngasungmida khalei. Kala you can simply become a godly Christian adult whom a child can trust. Naongarāna, ya, ishi church wui ngachaili, awo chipa chi leishina, ithumli care khuimilāka, kajina, kaji mi akha khangasā. Matthew chapter 18 wui 6 li pākha hili, Jishu Khristana ithumli saklāk eina warn sāhai lei kongnalu. Hi khararnaobing nganāsālu, avāvabing hi nganālu, yaron ngalābing hi nganālu. Matthew 18 wui 6. Kachikathāna ili shitkasanga, kateowa naoshinao akhali morei sāngasakakha, chikathā mili lungriham kahaka akha akahungli hokthangmihailaga, kathuka samudrali hikthatngasak haina phāmei. Shoo! Varewui tui hila marakhali pangnaida mapāra jidai. Kachikathā mi a, kachikathā ili shitkasanga kateowa naoshinao akhali, Matthew 18 wui 6, morei sāngasakakha, chikathā mili lungriham kahaka akha akahungli hokthangmihailaga, kathuka samudrali hikthatngasak haina phāmei. Warning, strong sālāka warning akha mihai lei ko. Hina kachitheiva khi do, naoshinaobingli ithum Jishuwuili khuivā phalungra kajimang maningla, kachikathāna naoshinaobingli Jishuwuili makhuivākha, kala mavāngasakakha, stumbling block ngasākha jino, chibing chili akahungli lungriham hokthangmihailaga, ritlāk eina hokthangmihailaga, samudrali horsanglaga hikthatngasak haina phāmei. Masaktu chi. Saklākde. Hili sakkhamei warning maleiluimasai. Ithumwui tui eina hānglu jiakha, arui arui ithumli phaptākhavai tui eina hānglu jiakha, ina hi kahāng eina avangarābing, "Ei, Pastor Lammarna hānghaise," majilu. Nawui naona Jishuli nganaingailāklaga, "Avā, avā, ina ngalang zarnaida manganai-ngasakthu," jiakha, na kathāli kahāng. Nawui akahungli lungriham kahaka hokthangmihailaga, samudrali horsanglaga hikthatngasak haina phāmei. If you are a stumbling block for your child, nava thihaina phāmei. Sakda yang? Nawui naona Jishuli nganaingailāklaga nani preighar makachāwui vang eina nao chili Sunday school li mathānvāthura jiakha, naliva akahungli lungriham kahaka hokthanglaga samudra lungli horsang haina phāmei. Ningshilo. Avāva kachungkhana kathā do? Ya, aja ngalang zārhaoda, i office vāthuihaoda, iwui naoli Sunday school li mathānvāthura. Angayā huida unghaoda, i pi thuihaida, naoli Sunday school li maphungvāthua. Phungvāki kajiva nana gari maleikha mavāpaila, tālākhaola hi. Naowui mang eina mavātheila. Khipāna stumbling block sāhai do? Avā nana ko, ava nana ko. Hi saklāk eina machukra ko. Ila hi pālaga yang achiva, yu. Varena avāvali kayākha khonshira do kaji chi thāda phaninglāk chi. Mark chapter 10 wui 15 li, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, Varewui wungram chi naoshinao akhana khuikasang thāda makhuisangakha, kachilikha chili mazangmara. Anyone who will not receive the kingdom of God like a little children, like a little child, will never enter it. Jishuna hili hāngda khalei pava, naoshinaobing hi perfect na, a thālo kaji maningmana. Ithumna thei, naongarābing selfish sālākhai kachungkha thei, ngamung shaoda khalei nao thei, naughty sālākhai, kahāng makhanā naongarā kachungkha leida lei, athumla perfect maninglākmana. Kha Jishuna hili kahāng pana, naoshinaobingwui shitkasang, childlike faith chili kahāng. Athumwui dependence kasā chili kahāng. Naongarābing kayākha dependence sā do, avāvana vālo jiakha vā, mavālo jiakha mavā. Naongarābing kayākha dependence sā do, pirānaira jiakha ava da rao avali. Phazā rānda awuk thāhaira jiakha avā da rao, ana vāphāshai thuikahai naongarā mangvāmada. Khararnaobingli chi. Piran kahai atam tharanli shim ungkhui kaji atam tharanli avali chap, avali chaphaoda. Ana independent eina maokthuiranglava, naoshinaova. Ava dependency, aruila dependent. Sāshonfala khipāli, ava avāli. Chili kahāngna Jishuna hāngda khalei, naoshinaowui ning thāda mawonakha, khararnaona kazing wungram mazanglākmara ji. Ithum katongana Vareli depend sā. Ya, Vare, nana mangachonmiakha i upai malei. Nana masāmiakha i upai maleimana ko. Vare, nawui khangachon mazangla i upai maleimana. Ina kathei atam tharan Vare nana thomiki kajina. Ina kachot atam tharan na da dependent sākathei ava avā ithum khararnao ithumbingna Vareli hamsangkathei, misangkathei chi darkar sāno. Nao kateonao china school li avana marāthankhuithuda shongfali ashi school gate li chapkapam ngasāno. Amana maungtheila. Chikathāwui khanganuiya ning thāda ithum katonga hi Vareli dependence maleilakha na kazing wungram mazangmara. Chikathāwui attitude kupsanghaosa. Children are not only recipients, they can serve God. Ithum kachungana hi church wui khararnaobingnala, ojābingnala, avā avānala, kala naoshinaobingnala phap tākhuingai kachungkha lei. Ithumna haklāk eina nguikahai akha chi hi ko, naobing chi rarfurnu, aishinao rarfurnu, nganuinao fui Vareli otram khangathali zangki kaji rarfurnu chu, chithei chi. Ang? Nganuinao fuiki kaji dei. Aina nganuinao fui mazangfulu. Hikathā hi ithumwui misconception kakana. Bible li kapā atam tharan, nganuilāk eina Vareli otram khangathali zanghai kachungkha lei ko. Bible li kapā atam tharanli, Samuelna naoshinao leilaga Varewui akhon shāda Vareli response sāi ji ko. Davidna nganuilāk eina Varena ali kathāna thuisākhavai, awunga thuisākhavai prepare kasā atam tharan, yaokahoma little boy Davidna Varewui tui nganai ji ko. Josiah nganuilāk eina awunga, the youngest king of Israel, nganuimeikap kaja awunganao akha thuisā ko. Timothyna ava eina ayivawui kahāng nganāda Varewui tui hi nganuilāk eina ningli shaptithaowa ji ko. Chiwui eina naongarāli, "You are too young to serve God," da mahānglu ji. Kha you may be young, yes, you are young, but God can use you. Varena nali shichinpaira. Sālu. Sunday school otram khangathali zanglu, shim sākhamathālila nala vāzangpai, mazangpai maji mamam. Mazangpai maji mamam. Vareli otram khangathali zangserpai. Sheba kasāli zangpai, otram khangathali zangpai. Naongarābing ili yangrāsālu. Mangāli pamda khalei naongarābing, campers bing katonga ili yangrālu, pastor li yangrālu, ina nathumli akha hāngga. You are so important. Varewui mangāli, na hi mataimeikap ji ko, na hi, naoshinao, na hi. Varena nali leishilāka ji ko. Varena nali nganaingailāka ji ko. Nana kahāng katonga Varena makhalanmana ji ko. Nana Vareli kapo katonga chi, Varewui khanā hi nali nganaida rālaga rānganai ji ko. Thākha khiwuivang seihā masā ji dona. Nashāvana seihā masāmana chieina na seihā masāmala. Nashāvāna seihā masāmana chieina na seihā masāmala. Nana seihā sāhaora jiakha Varewui khanā chi yield sāi jida, nawui ngalemli kathāi da rānganai jida. "Delight yourself in the Lord, and I will give you the desires of your heart." Vareli ringphālu, mathānlu, Vareli zanglu, laga nawui wuklung kaphaning katonga Varena nali mira jida, naoshinaobing. You are never too young to pray. You are never too young to read the Bible. You are never too young to serve the church. Nganuinā kahai mangmam ko. Teonā kahai mangmam ko. Vareli otram khangathali. You are never too young to help someone. Mili khangachonli nganuinai kaji mangmam. Chiwuivang eina na kathāli Varena leishilāka. "Let the little children come to me and do not hinder them." Athumli masheikhutlu. Athumli sheikhakhutbing chili, Jishu ili, iwuili rākhavai, sheikhakhutbing nali, akhungli lungriham akha khokthangmeilaga ngayili, horsangla hikthat, hikthat ngasak kahaina phāmei. Avāva machukyangra. Saklāk eina machukyangra. Ithumna sāda khalei katonga hi naongarābing hi Jishu Khristali point kasā ko. Sunday school khalei hi Jishuli point kasā ko. Sunday school ojābing haikhami Jishuli point kasā ko. Sunday school department leikhami Jishuli point kasā ko. Camp sāmida khalei Jishuli point kasā ko. Naoshinaobingli outing thanvāda khalei Jishuli point kasā ko. Sāda khalei katonga Jishuli point kasāna. Chiwui vang eina, avāvāla, yaron ngalāla, deacon bingla, khararnaobingla, women la, youth la, katongana naongarāli Jishuli point sāmilu, chi hāngngaina ringthor. Varivarali nganaingailāk kha avāva eina manganai-ngasakthu. Naongarābing, avana avāna seihā makasāwui vang i seihā masāmara majilu. Naoshinaobingna seihā kasā Jishuna nganāngailāka jiko. Khuisangmilāka jiko. Ishi TBC Chekonli avāva khararnao kachungkha, yaron ngalā kachungkha naoshinaoli leikashiya athā chiwui pangshap theiser kaja khararnao san yaron ngalā ngasāranu. Naoshinao katongana Jishuna ili leishilāka kaji theilaga, Jishuna ngahānkhangai naongarā akha sāda rarsangserranu kaji hi hāngkhangaina. Varena somiserranu.